Салам алейкум аьлла, салам маршалла ду. Меттамарзо цӀе йолчу тобанан декъашхошка дона. Хьавел, Асхьаб. Хьан хӀума дуй цаьрга ала? Ахьа хӀун эр ду? Сан цхьа а хӀума дац цаьрга ала. Салам маршалла ду сан цаьрга дӀадахьийта. Кхин хӀума дац. Салам маршалла ду-кх шуьга. Иштта дона. Хьо Веданан гӀопера охьа. Дечиг пондарций араваьлча, хӀара дуьне Ӏалам тера-мера дона, хьан массо а дона, дуьнен чу долу хьан халонаш йицъеш, проблемаш йицъеш. Дика ойла кхолла хьо даьмнашкахь дона, илли ала дог догӀуш, хаза дош ала дог догӀуш. Ой, байт язъян дог догӀуш дона. Цу тӀе цхьаъ яхийтахь? Цхьаъ ала. Да, иштта. Ей, гола положение.